Personnalité charismatique et leader du groupe réunionnais L'Indigo, cette tornade volcanique se dévoile sur son enfance, les services cabarets et son rapport privilégié à la nature et au vivant. Pour lui, le maloya est une musique médecine. Comment vit-il sa spiritualité au quotidien ? Quelle force puise-t-il au sein de son clan et de sa famille ? Comment la culture réunionnaise influence-t-elle sa manière de voir le monde ? J'ai le plaisir d'accueillir Olivier Arast sur Gayar Média. Bonjour Olivier. Koman i lé, Émilie ? Sé, bin, mi lé ravi resevoir aou su Gayar Média. Bin alor, ou koné, nana demoun in ti pé de la tèr antièr, mi èspèr sa i gard anou. Èske ou gingn prézant aou pou sat i gard anou, sat i ékout anou ? Bin, mi apèl Olivier Arast, di L'Indigo. Mi sort Bras-Panon, lié-di Pagnandi. Lié-di Pagnandi, sé in kartié de Bras-Panon, sé sa ? In kartié Bras-Panon, oui. In kartié Bras-Panon. Èske ou gingn rakont amoin in ti pé ousa ou sort, quel a été l'environnement familial dans lequel ou la grandi ? Dan mon lanvironnman familial, bin, ma la grandi dan in milié, mon papa té koup kann, mon momon té koup kann. Mon papa té pésèr sevrèt, pésèr kabri dan fon la rivièr. Mon momon té très vakwa. É nou té viv dan la sézon, non ? Sézon gèp, sézon tang, sézon la rivièr, sézon kann. Voilà, nou té viv an mod sézon, nou, dan la fami. Nou sort dan in fami konmsa. É osi, koté mon papa avèk mon granpèr té tanbourié. Ouais. Tanbourié malbar. Donk voilà, nou té dan in afèr konmsa. Tanbourié malbar, sé sat i tap su tanbour an malbar avèk le group. Gri djek, gri djek. La, té, a lontan, té fé sa bonpé, pandan tout mon lanfans, sété sa. É apré, ma la ariv dan maloya, koté mon arièr-granmèr, koté momon, té fé sèrvis kabaré. É la, mi té antann maloya. Mi té gard, mi té obsèrvatèr, bonpé, mi té obsèrvatèr de sa. Donc la musique, un petit peu, l'a toujours été dans la famille, une tradition familiale. Té la konm pa la, anfin, kan té gingn la mizik, kan té sava dan karo kann avèk papa. Kan té koup kann, té lèv kann, té mèt dan bor shemin, la, li té shant in maloya. Papa, sa kosa sa ? Papa i di, sa malouya. Mi di, ah, bin, malouya. Malouya, sé in mo, sé, nou koné pa. Si lé in stil, si kosa i lé, ouais. É apré, lavé in tourne-disk la kaz. Kan té ariv le 20 désanm, papa té mèt in kou tourne-disk, té mèt in kou maloya dési, bann vié vinil lavé la. É sé konmsa té, la mizik té la konmsa, dan le travay. Ou antann in romans, ou antann in afèr. Sa, kan mon mémé, kan li té tri diri, mi té antann in romans. Kan li té tri lanti, sa, mi antann in romans, li shant. É san pansé ke sété maloya. Dakor. La, é mon pépé té zoué larmonika, tousa. Té fé dans anou, sé le méyèr dansèr i gingn ti bonbon. Tu vois, kisa la gingn ti bonbon, bin la, té sak larmonika. Nou dans, nou dans, koné. Apré la, gingn ti bonbon pou le méyèr dansèr. É du kou la, papa, li té shant in ti pé maloya dan karo kann, mé navé linstriman la kaz, navé roulèr, kayanm ? Non, sa lavé poin. Té bak dési, in bak salé. Avan, lavé in bak, té mèt la viann salé dedan, té mèt la viann salé, in ti bak blan, apèl sa. Kouvèrtir té roz, é té bat roulèr la, ti konmsa, dési bak salé. Roulèr, roulèr, dan mon lanfans, pa tro roulèr, tro, tro. Sé in moun lavé dan le kartié. Ouais. É la, bin, kan i fé in mouvman, bin la, fo invit moun la. Ali, fo bien gard ali, li. Fo bien shoushot ali, parske ali na linstriman la. Avan, lavé poin bonpé linstriman konmsa, té trouv pa. Après, en même temps, le maloya, c'est le chant du cœur. Chant du cœur, ouais. Le cri, le cri. Mais on reviendra là-dessus. Quelle valeur out paran la donn aou ? La valèr. É bin, la donn amoin bonpé zafèr. La donn amoin, bin, lamour, le partaz, é osi, bin, le valèr, bin, sak ou oi la, le Olivier ou oi la zordi, sé tousa, sé mon papa la donn amoin sa. Sa, dan le koté édé, le koté doné, doné san atann rien. Ouais. Tu vois, la donn amoin sa, le kouraz, lèv gran matin, lèv avan solèy, la vi lé pa fasil tou lé zour. Mèm kan ou na in bon travay, sak travay, sak zafèr na son valèr. É la touzour di amoin, oui, kan ou koné ousa ou sort, koné ousa ou sava. Tu vois ? Sa, sé out mantra, sa. Voilà, sa sé mon mantra. Sa, mé sak foi, dan dir, bin, té, mi sort dan karo kann anba laba, mi sort san léléktrisité. É zordi, nou na léléktrisité, mé na dolo, nou na sa. Non, mi pé pa bès lé bra avèk la vi. La vi lé pa fasil, vréman. É mèm ninport kisa, in, li pé èt in bos dé bos, in big prézidan, in big zafèr. La vi lé pa fasil pou tout le moun. Ah non. Voilà. Ouais. Donk, la donn amoin sa. É kan lé dir, mi imazine mon kouraz. Kan mi té lèv kann, koup kann, sa, mi imazine pou graté fourmi, koman sa lé dir. É mi di, non, pé pa lashé, pé pa abandoné. Fo i sava, fo i mèt ansanm. Voilà, donk, la donn amoin sa. É sirtou le rèspé, la aprann amoin bonpé le rèspé. Tonton, matant, sa la aprann amoin sa. É rèspèk le pli gran, rèspèk le pli pti osi. Sa, la banna la donn amoin sa, é moin la grandi avèk sa. Bienvéyans, tout sa la. La bienvéyans, ouais. Sa la donn amoin sa, zot. É moin, mi éséy amenn sa zordi atravèr mon mizik, dan mon foiyé, dan mon kaz, avèk mon marmay. Mi éséy donn azot sa osi. Mi di, nou na le droi èt an kolèr, nou na le droi èt pa kontan. Mé kan ou sort dan fon laba la, a, mèt sa su koté, avans aou. Sa, lès pa sa kal aou dsi somin la. Alors, on a compris d'où vient un petit peu ta passion pour le maloya, puisque, ben, c'est un petit peu, tu es né dedans, quasiment, puisque quand tu, voilà, on peut dire ça comme ça. Mais du coup, est-ce que, moi, je me demandais, est-ce que aujourd'hui, c'est ton métier ? Est-ce que ça a coulé de source que i devienne out métié, ou èske kan ou lété marmay, ou té di, té, ah, rèskab demin, mi sa fé tèl métié, mi sa devenir policier, ouais ? Ouais. Kan mi té marmay, kan té demann amoin lékol, ben, kèl métié ou vé fé in zour ? Ben, té touzour été konpliké. Konpliké. Moin, mi té touzour atiré vèr la mizik. Parske moin, avèk mon gran frèr, té fé la mizik déza, té zoué gitar, tousala. Avèk in group a lépok, té zoué in pé maloya, ségé, tousala. É moin, mi té avèk li toultan. Donk, li la donn amoin lamour la mizik, li, mon gran frèr la. Sa, mon frèr i apèl Patrice. É li la donn amoin lamour la mizik. Qu'est-ce que la musique ? La musique, c'est un art. L'art de faire quoi ? L'art de partager les passions avec son bann kamarad. Donk, li la donn amoin sa, ma grandi avèk sa. É la, toultan, mi té zoué lorkès. Mi té zoué dan lorkès mariaz, mi té zoué la batri pou lorkès Dalo. Ouais. Mé lorkès de mon kartié, mésyé Marius, tousa. Apré, lavé in group maloya de mon kartié, i apèl Konpé Maloya, avèk Zor Lagarde, tousa. Té zoué maloya, ma akonpagn ali, Sipikèr, tousa. É parèy, mi rod in métié, mèm an atandan la. É rod in travay, rod in travay. Fami koné, li di, rod in travay. É mi rod in travay, mèm mi té koup kann. Ouais. É kann, kann lé dir. Mé travay dan kann, mé pou moin, sé in travay, sa. Non, ben, avèk in fish de pèy. Sa, mi té rod in travay é moin, ma la shanté dan sèrvis kabaré. Tou lé samdi, lavé mon fami té vien voir moin pou anim zot sèrvis kabaré 24 èr. Donk, avèk moin, Lauriane, avèk dé, troi mizisien, té vien ansanm. Nou té fé sa tou lé samdi. La, i gingn timoun i kay la fin. La, mi té vien komans pran ménaz, la, sé pou i fé kours, sé pou la semèn proshèn, sé pèy loiyé ansanm. Sa, avèk kot té fé konmsa. Apré, in bo zour, ben, ma la komans aprann shant dan mikro. Té gingn pa shant dan mikro, i shant, é kan i shant kabaré, wa ! Ah ouais. É la, sé fé in staz, aprann shant dan mikro, la, sé rann anou in ti pé droit. É apré, nou la désidé avèk Lauriane fé le group L'Indigo. Ben, nou la viv de la mizik. Voilà. Alors, justement, pour expliquer, Lauriane, c'est ton épouse, puisqu'aujourd'hui, le groupe L'Indigo est composé principalement de tes proches, de ton frère, de tes enfants, d'amis, mon nièce, lami prosh. Voilà. Lami, ke mé zami, zot granparan té kamarad dan Kalbanon ansanm. Sa, nou néna in lien konmsa. Ouais. Oui, il y a une histoire, quoi. Une histoire de famille, d'amitié. Mais après, on choisit pas sa famille, mais on choisit ses amis. C'est comme une famille, les amis. Le mot l'indigo, pourquoi ? D'où ça i sort, sa ? L'indigo, la, lé in plant médisinal. Hein ? É mon non gaté amoin, kan mi té pti dan mon kartié, amoin Gogo. Té apèl amoin Gogo. É mi néna mon gran kouzin, Damien, avèk in dalon i apèl Eric. Banna lavé in kaz, lavé in ti géto dan milié Karo Kann. In kaz an tol, in bidonvil. É toultan laba, banna té zoué in pé la mizik. Lavé gitar, laba, lavé gitar, lavé roulèr. Ouais. É moin, konm dan mon kartié, lavé poin sa. Moin té marsh dan somin kann, sa la kaz banna. Moin té soign zanimo, té soign koshon, soign volay. É la, té zoué la mizik. É moin, té zoué in pé pèrkision, gitar pou zot. É la, di, oh, té mon ti l'indigo. Ah, ou konm l'indigo, ou rafréshi ou. La di, ou rafréshi la mizik. É mi té ankor pti ankor, mi sa may banna in ti pé. É kan ma la grandi, ma fé le group, pou rod in non, rod in non. Ben, ma rotien le non la. Oté mon ti l'indigo, tu vois. Le gayar, c'est bien parce qu'au moins c'est une histoire, tu vois. Ah oui, mon ti l'indigo, ben, toultan, konm ti Damien, èk Eric, voilà, mi di, ben, voilà, kan zot la donn amoin in ti non, moin té pti, ben, ma gard le non la pou apèl mon group. Une question que je voulais te poser, je pense que les gens qui nous écoutent ne savent pas forcément ce que c'est. Èske ou gingn èksplik anou kosa lé in sèrvis kabar ? Kabaré, kabar, kosa nou di, koman nou di déza ? Sèrvis kabar, sèrvis kabaré ? Sèrvis kabaré. Sèrvis kabaré. Alor, kosa i lé in sèrvis kabaré ? Le sèrvis kabaré, sé lonèr o zansèt, pou bann zansèt. Sé rann omaz sak la fini alé. Sé mèt in gazo manzé, sak zot té yèm an tan vivan. I mèt ravaz, maniok, patat, mayi, kanba, sonz, ki di ravaz. i mèt zot kout sèk, néna ti yèm zot ti rom, néna zot ti spri kann, shakinn na zot ti kout sèk, zot ti vèrmout, in ti goyav lé, tu vois, shakinn i mèt in ti pé la likèr, in ti pé limonad, de lé, i mèt in ti pé la boison, i mèt zot sigarèt, i mèt in bouké flèr. Néna i alim la lanp pétrol, néna i alim la bouzi. É sèrvis kabaré, sé vréman in remèrsiman bann zansèt. Donc tout ça, ce sont des offrandes, en fait, hein. Bann zofrann, ouais. C'est ça, ce sont des offrandes qu'on met sur un petit autel aux ancêtres et après on fait la musique autour de ça. Voilà, la, i shant dan zot mémoir, i apèl azot, i shant in shanson, i ansans in pé èk la rézine, baton lansan, i mèt in ti pé parfin. Ouais, i di azot, bin, vèy si nou, donn anou kouraz dan la vi la. La, nou oubli pa zot, ke zot la fé anou, é nou, èk la santé nou néna, koman nou lé bien, mé nou remèrsi azot, protèz anou. En quelque sorte, c'est une prière de toutes les âmes présentes sur cette scène, en hommage aux ancêtres. Du coup, la spiritualité, èske ou lé religieux ? Mi kroi in zafèr, oui. Mi kroi, mi lé relizié, oui. Donc la spiritualité lé inportan dan out vi, alor ? Inportan, lé inportan. Par rapor, bin, moin, mi remèrsi Bondié kan gran matin mi lèv. Kan mi trouv solèy, mi di, mi remèrsi ali. Ma la lévé gran matin. Donn amoin la fors pou akonpli mon mision moin néna pou fé zordi. Kan mi dor le soir, mi remèrsi parèy, ma la gingn fé sak moin néna pou fé zordi. É mi dor, kan gran matin mi lèv, mi lé kontan. De mi remèrsi. Ma lé vivan. Remèrsi Bondié. Ma lé vivan. Zamé lé debout. É le rès, ma fé apré. Si ou donn amoin la santé, donn amoin le kouraz, le rès, na alé rodé, nou. Mon gazon manzé, ma alé rodé. Mon vèr dolo, ma alé rodé zordi. Tu vois ? É mi imazine ali konmsa. Mi imazine Bondié, apré, néna in foi de l'an, mi imazine mèt in ti pé manzé pou zansèt. Par rapor, mi pé pa shant mon zansèt i sort Lafrik Mada. Mon zansèt, si mon zansèt, mi di pa banna mèrsi osi dan la pratik. Sa, mi mèt in vèr dolo, mi imazine azot osi. É mi fo imazine azot pa rienk in foi de l'an, mé tou lé zour, mi imazine azot, mi remèrsi azot. Ok. É èske tou lé zour, ou néna in rituèl ke ou fé, ke ou la mèt an plas pou remèrsi zistoman banna ? Bin, déza, dan le kèr, déza, lé prézan, kan ou poz pié, kan ou lèv, bin, kan ou koz èk Bondié, ou koz èk zansèt osi. Apré, ou di, bin, voilà, bin, alé, la vi i komans, sa fé le mision, fo sa travay. Fo na kouraz, lontan, i travay, mèt in pios, bèrtèl, sèrpèt, sab, 32, in tir poin, i sava travay, ke sa pou la pay. Zordi, sé in not kalité travay nou dedan, tu vois. Fo kan nou lèv gran matin, bin, fo nou donn le méyèr de nou mèm. Nou éséy donn lamour, nou éséy donn larmoni, nou éséy donn in sourir, sak la bezoin, nou éséy donn in bon vibrasion, sak la bezoin, é la bonn vibe, sak la bezoin. Sa, nou lé imin, mé défoi, nou la bezoin osi bann énèrzi pou èd anou osi, ouais. Défoi, nou sava, défoi, mi sava mars la foré, ouais, dan la foré, la foré i fé aou in kalin. Défoi, ou sava dan bor dolo, ou sava dan la rivièr, dan lo, kaskad, kaskad i donn aou in kalin. Ouais, dan la natir, néna osi bann zéléman la, ouais. É On y reviendra, on y reviendra. Té, ou antisip aou la. Du coup, la, si ou navé in définision à donner à la spiritualité, ce serait quoi ? Bin, mon définision, mi di, bin, sé lam. Sé lam, sé la vi, i fé parti de nou. Li lé pa in afèr apar. Mé fo zis antann ali. Fo zis èt bien avèk ou mèm, èt kalm avèk ou mèm pou gingn la spiritualité la, pou di, bin, ok. Bin, lé la, fo gingn viv avèk li. Nou tout na sa. Solman, néna i vé pa antann, néna sak i vé antann, i vé pa antann. Shakinn son, lib de son shoi, in. Mé moin, voilà, moin, mi di la spiritualité, bin, dan la vi, i fé du bien. Parske i donn aou in sans, i donn aou in shemin pou alé osi, ouais. Ouais. Mais c'est aussi quelque part la connexion ke ou néna avèk out lantouraz, out zansèt, out pasé, out futur, un petit peu tout ça mélangé, en fait. Ah oui, yèr, zordi, demin. Sa lé, fo na la spiritualité pou konprann sa. Nou tout néna in problèm. Nou tout néna pa in problèm, in sousi, mé nou gard la tèt di té la, trakasé la, la, lé totoshé la. La, lé konmsa la. Mé défoi, fo, sa, défoi, le son, le van, i réponn aou. Le van osi, lé spirituèl pou moin, li. Kan ou ékout le van dan in fèy de boi, mé li donn in mésaz, ou ékout la rivièr i koul, lé spirituèl, ou ékout zoizo dan milié la foré, ouais, sak zafèr na la spiritualité dedan. Ou ékout la mizik, si ou pran la mizik konmsa, mi koné ou zoué violon, mé kan ou zoué violon, ou rakont out zistoir la. Mé ou géri demoun osi avèk sa. Ou antann in instriman, mé avèk sak ou mèt andan, bah, li donn lo kadans, li donn lo zafèr. É parèy, konm isi, koné kayanm, mé koman na pa kayanm, konm i shant, dan la voi, bin, néna sa osi. Nou sa pa rod ali, mé li lé la natirèlman. Mé sak demoun i antann. Lé zan i antann sa, i antann li. Na demoun i antann pa li, tu vois. Ouais. Sa, voilà. Mé san ou néna anvi de parl de la natir, parske ou parl amoin du van é tousala. Kèl relasion ou néna avèk la natir ? Mé la natir, mi èm ali, sé mon momon. Tu vois, mi pran kom mon momon spirituel. Hein, hein. Tu vois, dan la natir, kan sa va, mé ou koz, pié d'boi i ékout aou, ou respir, i donn aou loksizèn. Tu vois, ou lé in pié d'boi, ou avèk in pié d'boi osi, ou la, tu vois, lé kom in pié d'boi kolé dedan la. Ou lé dan out éléman, ou lé kom in pié d'boi. É moin, mi èm bien bat mon karé dedan la, mi èm bien bat mon karé dan la foré. Défoi, mi, kan na karo kann, mé ankor karo kann isi, pou moin, mi èm bien le son karo kann. Parske kan le van i souf ladan, tu vois, lé, É ou kroi tout sak lé zéspri de la natir ? Ah, mé si, mi kroi. I fo bien néna fé le mistik, sinon sa, bin, koman sa lé la, alor ? Ah oui. Ah, ouais. Bin oui, mi kroi an li, mé sa, mi remèrsi ali osi parske la natir, la tèr i donn anou pou viv, pou manzé. Si la poin sa, koman nou manz, koman nou nouri anou ? Ouais. Koman nou respir ? Donk, mi di, mèrsi, bin, mèrsi bien ou donn, ou nouri amoin. Gras a sa, mi gingn tienbo doubout, tu vois ? Ouais. Parske andan la, i sort maniok, andan la, i sort patat, andan la, i sort manzé. Andan la, i sort tousa andan la. Tu vois, i fo gingn di ali, bin, mèrsi, ou nouri anou. Donn anou ankor. Tu vois, lès pa nou tonbé, tu vois ? Oui. Voilà, kom mi oi ali. Du coup, quelles sont les petites choses simples qui te rendent heureux au quotidien ? Déza, bin, in sourir, la ou donn amoin in sourir, mi lé kontan. Hein ? É kom i lé le matin, mi gingn in kalin avèk demoun lé dan mon kaz. É lé shoz sinp, sé sinplisité la. Oui, tèlman lé sinp, mi gingn pa di le mo. Mi gingn pa di kosa i rann amoin éré, sé, voilà, déza, le fé ke déza ou lèv, ou gingn doubout, ou gingn fé in zafèr pou sa, déza, i rann amoin éré déza, tu vois. É otour de moin, mon foiyé, lé a koté de moin, lé la, nou la ansanm. Donn in sourir, donn in sourir le matin, bin, sa la sé. Tu vois, koné in sourir dan la kaz, bin, avèk sa, mi sava, mi fé le tour du monde comme Jules Verne en 80 jours, talèr la, tu vois. Sé sa, sé sa. Tu vois, sé konmsa. Ouais, on comprend bien que la famille, c'est très important, là, une valeur très importante pour toi. Est-ce que tu imagines l'Indigo sans ta famille ? Est-ce que tu penses que vous auriez eu le succès que vous avez aujourd'hui sans cette part intégrante de ta vie ? Ben, pétèt pa, hein, parske la, nou la fé sa avèk Lauriane, l'Indigo. Mé si té pa avèk moin, sa sé pa mi té fé l'Indigo, mé té in not kalité. Tu vois, la, lé fé ke, voilà, andan na momon, papa. Tu vois, moin, Lauriane, sé momon, papa. L'Indigo, sé zanfan. L'Indigo, nout fiy. Moin, mi pran l'Indigo pou nout fiy, tu vois. Ouais. É nou donn ali lamour. Nou édik ali, mé la, zordi, li na 25 an, zordi. Voilà, li na 25 an, mé touzour la mèm. É nou lé ansanm, koi, ou antann le son la fami dedan kanmèm. Ou antann, ou vé, ou vé pa, ou antann ali. Mèm mi sa, défoi, mi sa may amoin in pé èk dot group, tousala, nou sa fé dot trik. Mé na touzour se koté fami, parske lé ankré dedan. Lé ankré. Dan lam, lé ankré dedan. Zot dé marmay lé dan le group osi. Zot dé gran garson, mi kroi, sé sa ? Ouais, dé gran garson, oui. Banna i zoué d'in instriman. Oui. Èske sa la été natirèl pou zot d'intégré l'Indigo ou sa la été in ti pé konpliké ? Rakont amoin in ti pé la. Ah oui, banna, dopi tan pti, ben, sé banna, tout bann makèt mi té fé avan, sété èk mon bann marmay. Kan té fé makèt pou bann morso, pou done mizisien apré. Oui. Ma touzour fé èk mon dé garson. É banna té atann se moman-la, zot, toultan té vini. Akoz nou na pa le droi mont sur sèn, akoz nou na pa le droi, mi di, ben, ankor pti, na lékol, na tousala. Tu vois, fo aprann lékol, fo koz anglé si ou vé voyazé. Koz éspagnol, koz alman, koz tout la lang. É sa té motiv azot, sa. Té motiv, té motiv. Mé apré, nout promié tourné zafèr èk nou, té o Kanada. É la, ma rogard azot in kou, mi té vé pa, moin, la, mi té di, ah, zot ankor tro zenn, tu vois, 16 an, mi di, non, mi sé pa amenn azot. Apré, zot momon di, ben, Olivier, ben, si pa zot konfians la mintnan, ben, ou konétra pa. Donk, ma la amenn banna in kou, ben la, koman la vi sa, la zoué kout roulèr, kan la mont si kongas, la zoué, la zoué. Ah oui. É la, la, mi di, ah ! É la, la gingn amoin in ti kou la, tu vois, parfoi. La kaz nou té zoué, la kaz zoué in pé la batri, oui, zoué in pé piano, zoué konmsa, mé maloya, maloya, zoué sa an kashèt, zot, mé kan nou koné maloya la, dan la kaz, ke banna, nou di, ah, tout lé zot. Ouais, ouais. É la, zot la mont amoin, mé papa, nou gingn zoué sa, nou. É la, zistoman, nou la, banna la ni avèk nou, é zot la épanoui sur sèn, nou la fé bann Zénith avèk, nou la fé bann tourné an Europ ansanm. La, lalbom, dernié lalbom ma la fé, tu vois, lalbom i apèl Oye Maloya, mé sé lé dé, dizon la, konpoz tout bann morso. Pa lès anou fé in kou. Lès in kou zot stil. Lès azot fé in kou, ma lès azot fé. Mé ma zis mèt parol dési é la donn in bon koulèr, ouais. Sé in not koulèr, l'Indigo. É fransman, La, moin lé in papa kontan. Papa, bin, ma pa oblizé azot ni dan mon, sak mi fé. Tu vois, parske banna i èm football, amoin, tou lé zan, mi sé in térin football, moin. Toultan, mi lé antrènman, football, mi lé branshé ladan. É an tan ke papa, sé in kado, sa i rann amoin éré, i fé, i rann amoin fièr. Papa, moin, ma la pa di ma la gardien léritaz, mé ma la angazé dan maloya, moin. Ma la angazé dopi mon pli jenn az, dopi laz 16 an. Ma fé Lindigo, ma la angazé dan la. Si apré maloya, moin maladé. Si apré sa, moin maladé, an fin de kont, é zordi, moin, mon rasine, i arsuiv, i pous, moin, li angazé dan le mèm santiman. Nou fé pa li pou larzan, nou fé pa li pou la gloir. Nou fé ali, bin, nou lé la, nou koné pa poukosa nou fé ali, bin, nou lé la. Bien sûr. Koman nou respir, maloya lé konmsa. É mi transmèt sa banna konmsa. É ma la angazé, tu vois, sé, noré pi avoir in ot travay, ma gingn propozision, mé travay li, travay isi, travay la, hein. Ma la rès dan la, mi di, mi èm mon afèr, moin, mi èm mon maloya, mi èm mon Lindigo la. Ouais. Tu vois, donk, ma la angaz amoin dan la. É moin, dèrièr osi, i fé parèy osi. Sa pa di nou lé militan. Militan, sé in gran mo, mé kanmèm, nou lé èk maloya, nou fé in sèl, hein. Kan la sézon bèf mèg, mé si pa lé dépay kann, lé dépay kann. Mé pa toultan néna konsèr, pa toultan i zoué. Mé nou éséy manièr trouv nout resours konmsa. Mé sa fé, voilà, 25 an, langaz. Mais finalement, tu allies l'utile à l'agréable, parce que quand tu vas en tournée, tu emmènes ta femme, tes marmailles, tes dalons, ta famille, ton frère et tout ça, sous le bras, parce qu'il y a des artistes qui essaient de réduire au maximum les périodes de tournée parce qu'ils vont loin de leur famille. Toi, tu as tout en même temps. Tu as tout gagné. La vie était généreuse avec toi quand même, hein ? Ah, té zénéré. Sé lafèr la, koman, konmsa, parske o débi, té difisil kan marmay té pti. Ouais, la, oui. Té tourn, marmay lé la, rès èk la fami. Tu vois, té, sé manièr, bin, sé vré, tienbo, banna, lot but, té tienbo. In zour, nou sa tourn èk papa. In zour, nou sa tourn èk papa. In zour, sa va èk momon. Ah, mi té kroi pa tro sa, mi di, bin, la, sé tro fèb si la pat. Tu vois, mi di, Lindigo i donn pa ke sa. Ah, koman la vi zot koté, bin, moin, mi ansèn konsèr, moin la pèr, pèr. Moin, i tienbo, le sourir lé la, le smile lé la. Tu vois, la, mèm, la, amoin, la, sé in kado Bondié, sé in kado linivèr, sé in kado zansèt. Gingn fé konsèr èk mon fami, tu vois. É sa, parèy, mi éséy adrès dot ankor, dot ti névé i lèv, dot ti niès i lèv. Parèy, nou form osi, nou reform azot. Pou ke, voilà, zistoman, bin, domin, sé la, bin, alon, alon, alon. Tu vois, sé, sa na pa volé, nou, sa. Sa gayar nou néna la. Tu vois. Ouais. Voilà. Gayar nout rasine, sa. Voilà. Alors justement, on parle de gayar nout rasine, tu vois, tout s'aligne bien. J'allais te parler de la culture réunionnaise, notre culture, notre tradition, notre histoire. Comment est-ce que tes origines réunionnaises, notre histoire, notre tradition influencent ta manière de voir le monde ? Waouh. Sa lé, koman i inflians amoin déza, lé inik. Dan tout péi, moin fine bat karé, fine rant dan bann fami, tousa. Mèrsi kanmèm, nout granmomon, nout granpapa kanmèm, hein. Ah, mi di banna mèrsi, sak la donn anou, zanfan La Rényon. Nou néna in fors inkroiyab isi. Nou néna in mantalité inkroiyab. Par rapor déor. Tu vois, isi, défoi, nou di, ah, isi, na koméraz, voilà, li, voilà, la, mé sa, moin la di, la fé, voilà, li, voilà. Mé sé kékshoz kanmèm. Sé kékshoz, in fami rényonèz. Sé in afèr, kan frèr, sèr, kan na larmoni, na lantant, sé in afèr kanmèm, tu vois. La trip i soutien la pans, tu vois. La pa in istoir darzan, la pa in istoir konmsa, mé sé in istoir, mé kan nou lé ansanm, nou réini, fé in fors, ke nou, nou voi pa. Kan nou na momon, papa, nou gingn oir momon, papa. Nou apèl, nou pran nouvèl, tousala, la dan nou sa. Kan nou an déor, souvan na poin sa. Bin, la, sé pa moin, moin donn 1 an, fin d'ané, moi désanm pou Noèl. É nou na lokazion oir la, dé pa koté la kaz. Tu vois, ou pas in kou, mèm si isi pa lontan, ou pas in kou, gard, di, hop, hey. Di bonzour, hein. Ouais, ouais. Lé la. Sa, vien boir in kafé, vien fé in ti kafé griyé, ou asiz. In ti mori griyé, ou gingn tomat. Mèm la pa tro fin, bon, ou manz, fé plézir. Tu vois, ou manz pou fé plézir. Mé ouais, pou oir sa, ou di, bon, ou lé la, tu vois. É sé sa, La Rényon, mi pans, la fors nou néna, sé, mi pans sé sa osi, moin. É osi, avan, nou navé in potansièl rényoné, le koté travay, nou néna sa, nou. Tu vois, le travay. Travay pou gingné. Tu vois, nou néna sa osi. É sa, fo i mèt sa o gou zordi, tu vois. Fo pa i sort dan nout tradision, sa. Travay pou gingné. Tu vois, é sa, parèy, amoin, kom mi fé mon maloya, mi di, bon, mi fé pa in tube, mi fé pa fé in morso, fé in tube, moin, par égzanp. Mé mi la, li konmsa, bin, anvoy ali konmsa. Koman la, li vé, mi anvoy ali. Tu vois, mé sa pa rod dé niméro 1, li, non, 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 i sort konmsa, la sort dan le kèr, voilà. Sé le kèr. La sort dan le kèr, parti, voilà. Apré, kan i sava partou, i pas dan film sinéma, i pas laba, i sava par isi, par laba. Ou lé kontan. É sé in fièrté kanmèm. Mé souvan, kan i fé, i kalkil pa li. Donk, pou dir nou fièrté rényonèz, mé le koté familial, lé bien di koté fami zordi, li di, tiens, bon, fami, koman le tan la shanzé, la vi, la vi kanot. Tu vois ? Mé sa mèm, nou néna in valèr kanmèm. Nou néna in valèr, nou vé, nou vé pa. Konm dan in pilon. Dan in pilon, i mèt piman, zinzam, konbava, désèl, i mèt tout andan la. É mi oi in pilon, konm kraz kalou andan, lé konmsa. Voilà, kraz kalou, ou fé tro gay. Koman nout kari lé la ? Mé sa, nout kari nou la, sé kanmèm inik si la tèr, mi pans, nout kari La Rényon. Ah oui. Tu vois, mé sa, mé, alé rodé, koi, alé gardé, koi. Tu vois ? Tu vois ? Olivier, mi navé in késtion pou ou. Zordi, ou éksprim aou èksklizivman an kréol. Parske mi rapèl, dan tan lontan, néna 20 an, mi koné pa si ou rapèl, in foi nou lavé kroiz anou a l'aéropor. Oui, mi rapèl sa, ouais. Sété in dé promié voyaz de l'Indigo, an plis. L'Indigo, oui, i romont, 20 an dèrièr. Té di, ah, mé té, moin sé Olivier Arrast é tout. Mé mi sorté de mon bann zavantir télévizièl laba, tout sa. Académie. É mi rapèl ou té koz ankor in pé an fransé kanmèm, mé zordi ou la fé le shoi, mi pans, de éksprim aou èksklizivman an kréol. Poukoué, é èksplik amoin in ti pé, si ou vé. Poukoué ma, zordi, mi èksklizivman an kréol. Déza, kan ma komansé, mi té shant an malgash. O débi, kan ma komansé an zané 2000, mi té shant èksklizivman an malgash. Mi di, ou lé malgash ? Mi di, non, mé kréol mèm, moin. É mon désandans laba. Donk, lavé konfizion, bin, ou lé malgash ? Mi di, désandans malgash konm nou tout. Bin oui. Tu vois ? Mé la, apré, mi té koz, bin, an fransé, tousala, pou gingn èksplik amoin koman voyaz in ti pé, ou koné pa osi koman fo fé. É fé a mézir, ou rann aou kont ke, bin, si pa nou pou défann nout lang, si pa nou pou di, bin, koz kréol, kisa sa di sa ? Ou pans dan lékol va di sa ? Ouais. É ou pans dan télé va di sa ? Tu vois ? Sé nou mèm, déza, nou komans dan la kaz, déza. Dan la kaz, i komans. Apré, mi koz bien fransé, mi bien koz anglé pou, konmsa, oui, ma aprann, mi di, people listen to me, hein, tu vois ? Ouais, mi koz, bon, pou la lang, mi aprann, mi éséy instrir amoin in ti pé pou gingn kominiké, pou gingn di kosa mi fé, ousa mi sort, tu vois. Mé, kanmèm, kan nou lé la, nou éséy manièr koz o maksimom nout lang matèrnèl, la lang momon, la lang papa. É sa, kan ou di momon, mon stoma i rézone. Tu vois ? Ma di, maman, isi di maman. Ah, mé défoi, kan mi di momon, mi di, soi ou na la grip, soi ou lé malad, ou la bezoin kalin, la, tu vois ? Kan momon i komans a débous, ou rod dé zafèr, la. Ah, ou rod dé zafèr, la. Tu vois ? É sa, lé for, tu vois ? Pou sa, moin, mi éséy manièr, la, mi intèrvien dan bann zékol partou, avèk le Pass Culture, sa, in pé partou. Mé mi intèrvien avèk marmay, mi koz kréol. Défoi, i di, mésyé, oui, mi koz kréol mèm, moin, la. Mé sé manièr bien amené. Oui. Tu vois, i fo. Une manière de faire vivre notre tradition, notre culture, tout ça là. Karéman, i fo. Si ou gingn anploi bann mo zordi, konm la, Gayar Média, mé li va le rodé ke sa, mé gayar. Ah oui. Ke sa lé gayar, mé li va rod gayar, ke sa lé. Tu vois, li va rès kanmèm la. Sé sa. Tu vois ? Si sa mèt Super Média, mi di, bin voilà. Bin voilà, Super Média, nou tout i koné, tu vois. Gayar, sa nou té, tu vois. É la lang kréol, voilà, la rant dan mon konba par rapor avèk lèkspérians la vi osi. Moin la komansé, mi té jenn, mi navé 16 an. Donk, moin la aprann. Eh oui. Moin la aprann lékol la vi, moin la aprann avèk bann zabotan la osi, mi di, ah, mé bann yo sa konsèrné. La, mi gingn koz sa, i va avèk moin. Mé si moin navé 16 an, mi koz sa, di amoin, bon, ou la antann parlé, Olivier. Ouais, moin la antann parlé ke, tu vois. Oui. Non, non, la, mi antann parlé. Ouais. Voilà. Moin la antann koz sa. Sé inportan. Moin la pa antann kozé, moin la antann koz sa zordi. É moin la viv ali, parske moin la viv ali avèk le tan. Zordi, mi lé papa, dan tan avan, mi té pa papa. La, zordi, mi lé papa, mi na dé zanfan, mi na in sitiasion ou pèy loiyé, ou konmsa, ou travay, ou sé manièr la fé, mé lontan, kan ou lé jenn, la, ou koné pa. Donk, zordi, mi koné, mi sa di, ah, sa mi koné, ah, sa mon kiltir, moin, sa mon gayar, sa. Sa gayar nou néna, sa. Voilà. Alors, justement, quels aspects de notre culture tu t'efforces de préserver dans ce que tu lègues justement, ben, aux gens qui t'écoutent, à la génération qui arrive, à tes enfants, quels aspects de notre tradition, de notre culture, c'est important pour toi de préserver ? Déza, nou viv ansanm déza. Viv ansanm fé pa tro la diférans. Kan ou gard, défoi néna bonpé koulèr, ouais, néna bonpé koulèr, mé nou tout ki koup le san lé rouz. Ouais. Lo san lé rouzi. Sa déza lo mésaz niméro 1. Pa bezoin rofé la diférans, ah, li, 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 la. Tout moun néna in kèr, tout moun konm ou. La, li sort diféran, mé li parèy ke ou. Tu vois ? É si oubli pa, moin, konm mi vé pa dan mon ka, moin, mi parl tradision. Tradision, parl mèm sèrvis kabaré, bat in tanbour malbar, bat in afèr konmsa, mèm si manièr fé gard sa osi dan mon fami, par rapor nou désandans té fé sa. Sa, donk, dan la ligné, mi sé manièr, bin, du père au petit-fils, arrière-petit-fils, arrière-petit-fils, o CRS la, fo pa i disparèt dan la natir. É zordi, nou na, zistoman, na bann média, nou na gingn anrozistré, é fo nou prézèrv sa. Sa sé dan 20 an, zordi, nou koz, di, ah, sa banna pa konté dan radio la, sa banna pa konté dan télé la, sa. É dan 20 an, tu vois, in kozé konmsa, i pé rann sèrvis in marmay, li la pèrd in pé son rasine, mé li lé parti, li lé revni, mé li lé parti Zétazini, mé li lé parti Kanada, mé li lé parti Brézil. Mé li lé in pé pèrdi, mé li voi in afèr konmsa, bin, li pèrmèt ali, bin, té, té mon péi, li koman té. Ouais. Tu vois, lodèr mon péi, lo son mon péi, lo gou mon péi. Tu vois. Donk, mi voi sa konmsa, moin, sa sé, mi kontinié planté, pa bezoin la piès sali la min. Mon mésaz osi, mi di, bann marmay kréol, marmay La Rényon, pa bezoin la piès sali la min. I tié pa nou sa, la tèr i donn anou. La tèr i nouri anou, pa bezoin la piès sali la min. Sa, é sa, si nou pran kouraz la, oubli pa, banna ni isi anséné, banna ni isi pou travay. Tu vois, donk nou na sa dan nout san, nou. Nou vé, nou vé pa, nou bann travayèr, nou. Tu vois, mé fo pa nou lès anou andormi dan nout koko la tèt, tu vois. I fo nou pran. Bin, lékol, défoi, i rant pa. Kan moin, lékol, ma pa gingn bak, ma la gingn bak dolo, é ma la bati mon bak, ma la fé la mizik, tu vois. Ma la pa gingn pa, ma gingn dé bak dolo, mé sèrsh mon bak, mi fé la mizik. Tu vois, mi bat dési bak la, i donn in son. Mé la pa pou sa, tu vois, moin té mové zélèv, mé voilà, avèk sa, sa té lo bak du kèr, té. Sa té lo bak du kèr, ma la gingn, tu vois. É la, é sa, pou dir, voilà, fo nou kroi an nou osi, fo nou fièr de nou, tu vois. Nout désandans, sa lès anou in bon zafèr. Shakinn na son valèr. Sa spé de son, mé li gingn fé in afèr. La pa tout moun lé mizisien, la pa tout moun lé maloyèr, la pa tout moun lé ségatié, tu vois. La pa tout moun lé dansèr. La pa tout moun i gingn zoué in violon. Mé li gingn fé in zafèr. Voilà. Comme tout le monde, tu as fait face à des difficultés, des échecs, j'imagine, dans la vie, parce que la vie, elle est facile pour personne. Kosa ou la parti rodé pou relèv aou, pou avansé kanmèm, kèl resous ou la parti trapé ? Pou relevé dan zéshèk la vi la. Mé déza, konm di, la spiritialité déza. Déza, lo fé koman té o pié ni, dési la tèr. Bon, la, mé koman bèl soulié, i fé zoli la. Koman tout dé pat atèr. Tout dé pat atèr, ou koz in kou, ou na in kou déza, i koz in kou déza. I koz in kou, i géri aou déza. É apré, voilà, ou sava, bin, ou pri zansèt, ou pri a Bondié, ou pri tousala pou mèt in afèr, la prièr lé inportan. Mèm si nou pri in pié de boi, nou pri in pié de boi, nou la priyé. Si nou pri lo van, bin, nou pri in zafèr. Shakinn na son prièr, shakinn na son kroiyans, in. Mé défoi, nou pri in afèr, di, bin, tir mové zidé la de mon tèt, mèt amoin bien, mèt amoin korèk, tu vois. Tu vois, konm zordi, bin, solèy, si na solèy, bin, mèt solèy, mèm kan i fé gri, mèt in ti réyon solèy andan la. Pa mal la plant zariko, fo zariko la i pous. Mé si i gingn pa solèy, koman li fé ? Tu vois ? Ouais. É tousala, tu vois, mé sé, mi pans sa, tu vois, zabèy, mi èm bien de mièl osi, moin, tu vois. Ah, mi di, de mièl i moizi pa. Ouais. Tu vois, de mièl i moizi pa. Donk, défoi, de mièl va vèrs atèr, fo mi va manz ali. Mé de mièl i moizi pa. Tu vois. Donk, mi sa andan la, moin, tu vois, mi plis ladan. Kan sa alé pa, mé de mièl té la, de mièl la adousi. De mièl, ou pé mèt ali, sé pa konbien d'ané laba. Kan ou vien trap ali, de mièl la ankor de mièl, li. Ouais, lé ankor bon. De mièl la ankor bon. Parske zabèy, sé la natir. Si la pi zabèy, koman nou fé ? Tu vois ? Donk voilà, pou moin, sé an mièl. Ou di amoin koman, bin, mi di aou de mièl. Voilà. É avèk tout sak ou koné de la vi, tout sak la vi la apri aou, kosa ou noré anvi dir aou jenn moi, o jenn Olivier la ? Si ou navé in afèr pou dir ali. Pasians i géri la gal. Pasians i géri la gal ? Ouais, pasians i géri la gal, tu vois. Fo èt pasian, an fèt. Fo èt pasian. É tou lé zour nou aprann. Tou lé zour. Laprantisaz lé vréman inportan. Parske défoi, nou pans konèt é nou koné pa. Tu vois ? Donk, laprantisaz, lé bien konèt laprantisaz. Lékol la aprann anou pi égal 3,14, tu vois ? Mé nou, fo nou aprann osi nout afèr pou défoi nou sa vit. Apré, nou koné laba, nou di, bin, té, i mank amoin in afèr la. Ah, bin, lo moun sa dousman, li té konplé, li. Tu vois, li té konplé. Bin, la parti vit, la pran tout ansanm dan bèrtèl. Tu vois, dan bèrtèl, in afèr la, sa pa tèr. Bin, lo moun la marsh dousman, ali lé parti trankil èk son bèrtèl, èk son soubik, li arivé, li. Avèk son tant kouvèr. Ou la pran bèrtèl, ou la fizé. É la mi di, sé la pasians, i aprann anou bonpé de shoz. É èt a lékout osi. É alé rod out rasine. Rod out rasine, na pa forséman alé fé sèrvis kabaré, alé mèt manzé, alé fé tousala. Non, sé ou mèm déza, aou mèm. Voilà, nouri aou mèm, nouri out lam, nouri out kèr, nouri out santiman, nouri tousala. É apré, ou va alé tousèl. Sé parske si tout le moun té parèy, koman i fé ? Non. Tout le moun lé diféran. Tu vois, lé parèy andan la. Tu vois. Té, mi vé konmsa, mi di, défoi ou vé sa, mé défoi la pa pou ou. Défoi ou lé in bon footballeur, ou té koné pa. Ouais. Tu vois ? É ou la parti par isi, lé konmsa. Tu vois, é sa, moin, mi di, fo nouri aou avèk sak néna otour de ou. An profit si na zansèt la ankor vivan, granparan la ankor vivan, lé la, lé konmsa, mé fo nouri aou avèk sa déza, dan la kaz. Éséy avoir in maksimom d'informasion. Pou domin, ou va gingn di, bin, eh, mon zanfan, mon fami, intèl, intèl sort la, tèl kan, tèl kan, tèl kartié, tèl landroi, bin, té la, bin, tèl sort, tèl manièr. Mé ou grandi, bin, ouais, mi sort La Rényon, Bras-Panon, mé, ouais, Bras-Panon, mé ousa ? Bin, an vil. Sa, bin, ousa i sort, kèl kartié, out rasine i sort, té travay dan tèl lizine, laba dan lizine lontan, té konmsa, tu vois, Kalbanon, tu vois, lé bien de rakont sa osi. Bien sûr. Sa osi. Et est-ce qu'il y a un conseil qu'un jour, un gramoun, un zarboutan, un proche, un ami, la donn aou é ki suiv aou toujour zordi ? Le konsèy la, sé sak ma di, koman la komansé, ouais. Kan ou koné ousa ou sort, ou koné ousa ou sava. É, manman, sa Bondié nout fami, manman, lès pa li tonbé. Papa, sa Bondié nout fami, papa, lès pa li tonbé. Yeah. Sa bann kozman konmsa. Et ça, c'est un conseil qu'on t'avait donné, parce que quand c'est ce mantra qui te suit aujourd'hui là, c'est qui c'est qui te l'a... Bin, anou tèlman nou la koni la mizèr. La koni la mizèr, la kaz. Bin, fami nonbré, ou la uit, défoi ou la 14 osi, défoi koné in fami vien la kaz, i fé grandi, tousala. Bin, nou, par égzanp, dan in volay, nou té manz a 10. Dan in volay. Shakinn navé son bout. Sak la pran la zèl, pran la zèl, pran korpion, pran korpion, pran la kuis, pran la kuis, lo kou, lo kou. Shakinn navé son morso. Avèk in gro ta légim, fé la sos. É sa té nout manzé, sa. Avèk in grin piman, sak té manz piman, piman krazé. É toultan, mi navé mésaz la. Papa, kan té na fé, li té fé, nou, nou fé in sapin, té pran in pié filao, té mèt girland dési, sa té nout sapin, dan pié filao. Tu vois ? É apré, té fé in kozé, nou té oi pa, té kas anou, lo mizèr la. Té mont pa nou sa, li travay dir, li mont pa nou, li. É apré, défoi, kan nou boi son dé ti kou d'sèk, li té di anou sa, li. Tu vois ? Oubli zamé ousa ou sort. Zordi nou na késtion, parske kan ou fé Lindigo, moin té fièr, biensir, té kontan. Oubli zamé ousa ou sort. Parske sort laba, avans aou, mé oubli pa ousa ou sort la. Tu vois, donk voilà, moin, kan mi na sa, mi na zimaz la dan mon tèt, na sèt pansé la. Tu vois, domin mi shant, konm na shanté Lincoln Center, nou la shant laba, bin, ma mazine sa, moin, li té sort tèr la, in. Gard ousa fine arivé, tu vois, dan in péi sa, sé libèrté kan mèm. Tu vois, la ou, sa, sé in fièrté avèk tousala, sé pa rienk la mizik. Dakor, la mizik i marsh, la mizik i pèt, ouais, lé sho, le moun lé kontan, wow, beautiful, amazing, oh là là, voilà, na tousala. Mé anou di, sa na plis ke sa, na plis ke sa. Tu vois ? Na plis ke sa, na, té, na pa ankor in pié filao, kay Noèl, mèt désou, ou gingn troi pétar, ou lé kontan. Zordi, fo néna filé, mé lontan, té troi pétar, shakinn troi pétar, é ou anmas sa ziska dernié. Tu vois ? Donc finalement, ta définition du succès, c'est quoi ? C'est être entouré des gens que tu aimes, toujours en n'oubliant pas d'où tu viens. C'est ça pour toi le succès ? Le succès, c'est ça, c'est en famille, famille dan la kaz, tu vois. Lé la, i tien bo bato la. Sa pa di bato fou. Mé i tien bo bato la, ouais. La, kan marmay, madam, i tien bo bato la. Tout i komans la, dan la kaz. Le solid dedan la. Apré, nou ouvèr baro la. Kan i détak baro, é ke sak na lamour i mèt ansanm, sak lamour i donn, mé sé sa i pèrmèt tien bo. Mé si pèrsone i mèt pi lamour dedan la, bato la, i pa lank. Est-ce que tu as espoir dans l'avenir ? On l'a vu, notre société, lé malad aujourd'hui, lé konpliké. Èske ou gard kan mèm espoir ? Si i fo nou arèt zèrb géri vit, zèrb kol-kol, pou géri boubou la, tu vois. Mé moin na lespoir, la natir, konm i donn anou tizane, Mé mi pans demin, pétèt demin, nout konsians va géri é va fé in oto-gérizon. É pou sa, fo nou tout nou mèt ansanm, nou pans pozitif ansanm. Voilà, pozitivité. Donc, l'ouverture des consciences est obligatoire aujourd'hui pour toi ? Ouais, si nou lé pi konsian rien, bin, tout zafèr i vien banal. Tu vois, sé, ah, bin, sa, i fé konmsa, bin non. Maloya, kan mèm, sé in mizik ansestral. I fo rèspèk ali. Sak zafèr néna son, sak tradision néna son valèr, tu vois. É si nou pèrd, nou lé pi konsian de sa, bin, apré, i pèrd. Ah oui. I pèrd é, ouais, il était une fois, jadis, on trouv sa dan in liv, tu vois. Tu vois, mi pé pa alé konmsa, moin, tu vois. Ouais. Voilà, i fo i koz ankor zordi mèm. Tu vois, fo koz ankor zordi mèm. Et s'il y a une chose que tu peux changer ou que tu voudrais changer dans le monde aujourd'hui, ce serait quoi ? Bin, la pi réshofman klimatik. Tu vois ? É le rès, sé anou, osi, di anou, lom i mèt ansanm, té bé. Bon, nou la dékoné, anou sé ratrap, si nou la fé, i di anou rokomans. Mé nou komans an bien. Voilà. Ouais. Si tu avais un message pour la jeunesse réunionnaise, quel serait-il ? Bin, pas balé dovan nout port, apré nou va oir le rès. Voilà. Avan alé, pas balé dovan la port avan, apré ou oir kosa néna laba. Voilà, mèt tèr la prop, apré ou oir kosa néna laba. Sa mésaz. Et justement, quand tu parles de là-bas, c'est de ce qu'il y a de l'autre côté de la mer. Est-ce que, oui, de l'autre côté de la mer ou de l'autre côté de la rue, hein, aussi. Ouais, ouais. Mais justement, en parlant de l'autre côté de la mer, est-ce que pour toi, tu penses que c'est important que nos jeunes, et ça va battre un petit peu carré pour voir, quand c'est possible pour zot, hein, d'aller voir un petit peu ce qui se passe ailleurs pour comprendre que l'herbe est pas plus verte ailleurs et que La Réunion lé gayar kan mèm ? Sé sa. La ou di in bon afèr, la. Défoi, bin, la di, bin, mi sava formasion, mi sava laba, mi sava an Frans, mi sava fé in ti zafèr. Parske La Rényon lé mol, dan la kour la pa rien, tu vois, lé gars i tourn an ron, tu vois. Bin, lé bien zot sa voyaz in kou pou oir in pé koman i lé. Pa an vakans solman, hein. Mé défoi, moin, la bann asosiasion, mèm marmay i viv dot trin laba, sa mi oi lé gayar. É kan zot i atann, ah, mi préfèr La Rényon, mé. Bin, laba té gayar, lavé métro, lavé sesi, lavé sela. É lé bon pou in tan. Waouh, sa va laba pou travay, parske kan ou la pa le shoi, lé konmsa, hein, fo savoir osi dékouv le monn osi, fé grandi. I ouvèr léspri an 360, konm i di. Konm amoin, pa i an di, dèrièr shann kann, pou moin, lavé le monn. Hein ? Kan ma gard dèrièr karo kann, ma la vi le monn, moin. Mi sort dèrièr karo kann, mi oi le monn dirèk. Mé la, mi di, té. Tu vois ? Mi di, bé la, lé sérié, la, dèrièr karo kann, la. Tu vois ? É konm mi antann mon karo kann, mi yèm mon karo kann plis ankor. Mi di, lé gayar laba, laba, ma la vi métro, laba, ma la donn Uber, laba, ma la vi, oh la la, TGV, ma la fé tousala. Mé, ah, mi yèm sa mi lé, moin, tu vois. Mé moin, dèrièr shann kann dan le monn. Mé si le marmay, li gard pa kosa néna dèrièr shann kann, pou li, néna sa mèm pa bon osi. La fo li oir osi ke, té, laba, dan Dié osi. Laba, na galèr osi, oui. Laba, lé konm ou osi, moin, défoi, lé an pli gran, défoi, lé an pli pti. É pou sa, nou, fo nou révèy anou isi, nou sa fé in afèr. Konm di, kan Bondié donn aou la santé, donn aou le kouraz, donn aou tousala, fé in zafèr. Tu vois. Ah, fé in zafèr èk sa, fé in zafèr koté bonn vibe, sa. Fé, kréé in bon afèr pozitif. Ouais. Est-ce qu'il y a un rêve que tu n'as pas réalisé encore ? Ou néna réalizé in ta, mi imazine déza. Ah oui. Ouf, ouf. Bin, proshèn foi, ma di aou. Ah ! Sa i vé dir ou vien amoin voir in dézièm, hein ? Ou vien voir amoin in dézièm foi. Bien sa, oui, ma di aou rèv la, kosa i lé. Tanto antann sa. Ah. Non, mais c'est bien de rêver, non ? Oui, rêver, ah. Koman i pans ? Bin, sé in gran rèv. Moin, sé in Peter Pan, moin. Ouais. Moin, oh la la, mé Peter Pan. Lé for, lé amèr, lé dou. Sa lé bon, tu vois, mi yèm bien Peter Pan. Dé sa, mi yèm bien par rapor a li, li la fé rèv amoin osi, li. Tu vois, bin, moin, i pèt. Non, bin, moin, i pèt pa. Tu vois, li éséy pran sa konmsa, ouais. É tank ou rèv, ou la anvi fé in afèr dan in rèv, bin, ou lé vivan. Ou la anvi viv ankor, ou la anvi dékouv le monn, ou la anvi dékouv ankor kosa i spas, tu vois. É le rèv, lé inportan. Le rèv, i motiv aou, le rèv, i bézoin in kout pié lot dèrièr, li. Ou vé sa ? Bam, in kout pié lot dèrièr, bin, ou vé ton kit, ou va gagné, tu vois. É rèv, li lé touzour dan limazinèr, dan le spirit, tu vois. Sa, le rèv, lé, ah, mi rèv, moin. Mi rèv la, mi rèv, été, imazine marmay, la, si lané proshèn, nou fé konmsi, nou fé konmsa, hein, nou fé konmsa. Ah oui, papa, hein. La, nou rèv. La, nou rèv in kou. Nou té imazine si tèl shoz, tèl shoz. Ouais, mé, ah oui, papa, hein. Ah oui, ti kok, hein. Ah, sé in bon rèv, nou, la. Mé la, nou, dan la. Apré, nou ri défoi, nou moka inn é lot. Mé, éséy mèt sa dan nout vi. Si la pi de rèv, mé ou pèrd in pé de lam anfan osi, de lam marmay la, tu vois. Ah, mi in gro marmay, mé mi gard désin animé, moin, tu vois. Gard marmay, ou mèt désin animé, mé lé kontan ke désin animé. Tu vois, kan komans fé film, bin, bam, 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 pi komans, sé, tcha, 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 tcha. Oui, mé na pi tro le bann désin animé nou navé kan dan nout zénès, hein. La pi, mé voilà, mèm kan néna désin animé, mi kontan. Parske ou gard désin animé, mi èm sa, mé. Ah oui. Tu vois, mi èm gard désin animé, moin, tu vois, mé sa sé mèm in gro marmay, mi koné pa, mé voilà. Bien. Faut continuer de rêver, faut pas oublier. Ah, le rêve, lé dou sa. Ah. On parle de ça ? Allez, hein. C'est donc le, c'est quoi ? C'est le sixième, le septième ? Le huitième. Le huitième déjà, le huitième album de l'Indigo, Oyé Maloya. Kosa ou rakont ladan ? Ladan, sé, ou antann koman i fé, oyé, oyé, tu vois. La, mi apèl in kou, la. Mi apèl in kou maloya, é ladan, mi rakont, bin, la kaz, koman nou lé. Mi rakont osi, bin, kosa in sèrvis kabaré, konm talèr nou la kozé. Bin, ékout, rézimé in pé nou linterviou nou la fé si lalbom la, ouais. Ah, ah. Nou la kozé, é mi parl ke shakinn na son kalité, tu vois. Viv out rèv déza, é ou va oir le rès koman i ariv. É ladan, i koz, sé marmay la konpoz bann mizik la, bin, an langaz zordi, la fé la prod. Tu vois, banna la aranz sa bien. Zot lé mon dé garson. É la, ma mèt ali si in obzé, si in sipor. É sa la été fé pandan le konfinman, tousala, sa, le bann morso. La pa sorti, la, banna té ankor pti. Mé la, nou la anrozistré an studio. Dakor. É la, nou la anrozistré an live studio. É la sort lalbom la, Oyé Maloya. Donc encore une histoire de famille. Une histoire de famille. Hein, sa, sé toujours. Fami a fon la, tu la. Sa, sé Fami a fon, Oyé. Promié lalbom avèk mon dé marmay. Oyé Maloya. Sé le promié. Est-ce que tu lis un petit peu ? Tu aimes bien lire ? Ma la komans lir dan in tan. Ouais. Mi té èm bien lir. É mi té lir bonpé bann liv si la natir, bann tizane, bann liv in pé, ouais, bann liv plis ladan, bann léktir ladan. Apprendre un petit peu tout ça qui permet d'apprendre encore plus, toujours plus. Voilà, apprendre. Et cetera. Et peut-être que tu regardes aussi des vidéos. Est-ce qu'il y a des gens en ce moment qui t'inspirent, des gens que tu pourrais conseiller d'aller écouter, d'aller voir ou d'aller lire ? Sak mi ékout an se moman, sé in jenn artis, i apèl Maboui. Maboui. Sé, li fé ke de la mizik instrimantal. É moin, mi ékout sa. Le morso i apèl Les Habitants. É voilà, la mizik, voilà. Shakinn li mèt son parol dési, na ke la mizik, linstrimantal, mi ékout. Voilà. Dakor. Sé Maboui. Maboui. Ouais, Maboui. Ok. Les Habitants. On va aller écouter ça. Ben voilà, Olivier, on arrive sur la fin. Dernière question. Kosa lé gayar aujourd'hui dans ta vie ? Ben, sé ke lé gayar zordi, mon anvi, ben, déza d'èt la, d'èt la koté ou, antann kozé. É osi, mon ti fami. Mon ti fami, la kaz, dan la kaz. La kaz anou la, moin lé kontan. Voilà, sé sa i rann amoin gayar zordi. Gayar. On peut te retrouver sur les réseaux sociaux ? Oui, néna Insta, Abracadagram, Insta, tu vois. Néna le Facebook. L'Indigo. Mèt anou si TikTok, si TikTok, l'Indigo officiel. Tout lé ékri officiel dèrièr, hein. Mi komans mèt amoin osi in pé dedan. La, bann jenn osi, i rozoinn le group. Donk, banna sa komans okip in pé osi sa. Mèt amoin in pé aktièl, tu vois. Ben oui, ben oui. Ah, koman di, non, mé si mi rant dan le game, hein. C'est ça. Tu vois. Donc, Oyé Maloya, qu'on peut retrouver, Vèr 10 èr, 11 èr, tout Spotify, tu vois. Et bientôt une tournée ? Bientôt une tournée, oui. La tournée, bon, déza la tournée La Réunion. Ben oui. La, pou moi de novanm, mi sava sur Paris, invité par France Inter, pou in émision, tousala, Françoise Desgeorges. É apré, tourné La Réunion sur toute l'île. É 2025, sera en Australie, tournée australienne. Waouh. Voilà. Super. É nou sera osi an tourné an Europe. É na dot péi i ariv, mi pa fé la bour, la, pi banna sign sa vitman, donk, tu vois. Eh ben, les gaillards, merci beaucoup, Olivier. Super. Un plaisir de t'avoir reçu. É nou di anou bientôt. La di amoin une deuxième fois, hein. Ah, bientôt, une deuxième fois, i vien la. Mé i vé konèt le rèv, ah, le rèv, sa, kan le rèv la. Mi sara la dan Karokan, mi sé pa si. Vréman, tao. Ah. Allez, les gaillards, merci beaucoup. Super, Émilie, c'est top. Merci.